Amunit ban pop ne amunit ban pop ne তো এই বস্তুটো হৈছে কি হেটো আমি বুজিব লাগিব tangte pini litum tong sekot pen media korte tuman litum johang panang ko kalam thele pesan ba lase prangsi nili media korte tuman churung tung tong sekot pen litum na pali dum thek akot lase pini litum tong sekot pen abel media korte tuman johang ko kalam thekela pesan la nilitum ladak torborbel kalibari aithielong pini nilitum haladak aithielong dak nilitum nalong tiarat inut karbilo mate nilitum korte lo alang li hadak hithi han ki chonam dampen alang li hem konglong mate kar idon nimai das po hem along alang li labang so hem konglong ki pakek pen alang kitivar dampen haladak hem ke chewangi pu so ke pakek dama ahut inut halaso ai thialong kiche ke be mate inut buik halaso bongali bang halaso itu makar biak khai mate itu makorte phan alang li phan lam kang tang pen nang pudulo halaso nang puduno alam thela nang kopi pose dak hema to waralong nang motor mate nang hem konglong dak na pakek lo alam the banget amat inut pudulo ladake papasangri puta inut buik bang pulo sitami alang li bang ke ladake ipasang damle laso atuwarlong mata hema angdelong epake pasui kali alang li ke hithi han chonam tang depen alang li ke hemche bang ipansi ke pakek lo mate ke pahada pagorai damlo amatsi khodak chidan bom lo chidan bom pen alang litum la pula ben buih ke tumbang ke kaduk weda chini lo alang litum ke misu sonse alang litum ke ison bakalam lo betang te litum karbe khai phan ke ilang ro son tak thak se pini hala dak litum ko te hithi ke dam pen alang liphan la son alam chi phulok pen alang liphan tame chibor pak lo sitame alang litum pupuang bong hala sudu bang lam chi pang sam lo so pen litum pini nilitum la dak nalong ti kese nalong ti head branch la pen te dak KSYC Harugar General Council pen nilitum han birta nang pachini lo la pen te ladak nalong tiarat ate youth atum han nilitum han birta nang pachini pen nilitum tong skot pen adim long pale dam lo hala sudim long pale pen nilitum ladak bang kikyat se nilitum amuluk hodak dam pen nilitum amunir phan pang thek dam lo kumar amuni se lason nilitum han nilitum karbia khai mate dak nilitum nalong tiarat phan son lam kang tang pen nange pulo pu haladak nilitum pale pen nilitum kladak pen alang litum pupu nilitum chingki chi thanam lo hala so chingki chi thanam alang bangke je alang litum bangke nongwe bangke chingbai nangne lo litum non ke bangji sander ni se litum han aporang pilo hala sorni nilitum nang litum arong mate nang litum nalong tielong nilitum wangpo hala sorni nilitum ladak Torborbel Kalibari hitilong Bojar Committee President Secretary pen senglok lang tum committee hoy pen alang tum takbang pen si labang so alam chipang samnang mate chingbai dang puse nilituhan lamchak nang chipi dolo la se nilitum chok stame hala sorni pen jong se nilitum pini labang so alam ateng pen nang litum labang so alam nilitum kladak pen nang pachini tek thei pulang te nilitum ladak Torborbel Kalibari hitilong nilitum kadoe pini KSA la pen KSYC la pen ladak nalong tiara chingrum pet pen nilitum labang so hitilong ban nilitum ingke pon iklak po buang tan nilitum lamchak kipikang lo la pen te nilitum alang litum labang so bongolitum mate buik tum bangala dak nilitum karbia arong arlo se kaikes tame kitis tame kaprek tame alang litum nang klem lo halang tame nilitum labang so kangkir tame tuar tame nilitum bon pon ikchek po lapente lili si kipachini mate ke chuneng rialam the lapsone lo karbiang long rat mate karbia khaitum non ladak Torborbel Kalibari al ahithielong pini litum la bangso agotana bang dokok lo lase kadugo phan ke pachini alam the lapson lo karbia khai phan nalitum ladak
ko mane akar bia khai mata korte injil ba phu phi ko mane bongumar klem sumar tum jong sila bangso hi chilong nang le tum bang postame nang le tum arni do ang pen mate por phai baji phi pen baji pho la bangso por an le nang le tum ladak bang ingnon la pen nang le tum mo non pini bang ani le tum se dak ni le tum nalong tiarat mate dak ni le tum stibok siterai se ke chipolo apose mo ko mane akar bia khai mo ladak ai thi ki bang pen thang chinin ne pen mo ko pene la son ko pene ti sung nang pholok polo tangte ilitum akar bia khai se areng solo mate nilile reng sudak tame ilitum kar bia khai se reng solo ba ko mane ko tele reng sudak tame kar bia khai se solo por la se nang litum han tini la bang so media hoi pen nang litum han klarda pen pa chini lo ladak utor ber kalibare hi chilong abang ke nang litum hithi ba ko pene sai arsik juk lewang postame nang litum arni do ang pen mate la baji free pen baji pho la an le nang pali no la pen nang litum la dak bangke ka kes tame utor barbel along bangke litum adu weta chino la dak bangke kichege be mate la bangso bo iga khai tum do week lo la se litum kapchire mek et bang akenang so la se nilhin banke lanwel dak utor barbel kalibari simontola bazar along la solam ki ke phonang ko litum karbi inut narlangoti ilitum akorte la puson alam ki ke phoke nilihin penta ning supik lo ning jangji pik lo la pen ke nilitum dak KSYC KSA la pen nilitum karbido an akorte chelang pet chingrum pit pen nilitum la so ke chisong ye phan adim aklong an patibok damlo la so adim aklong an la so agari hemkonglong kapak ke klong ledet la so puthak ala nimaidas ahem atwaralong la so puthak alam ki ke dokok aputhak ke nilitum mantu neta nilitum ke laso ke chingwai ke ningta ing samune la nang chingwai vetik ke la se laso puthak ilitum karbia korte injir doan arong kaprek dak nilitum narlong tiarong det palang limarne mane tekokti ki konane akorte injir atum dak kewangji kupene akisung nang pholok pulutang ke la taisia ke siksak doya por apor bang ke la nang litum ilitum akorte itum baji hli mate baji pho an akeder nai pen ke nang litum dam dedet se akeme nilihin pen nilihin kalam nilitum kaduka vera nilitum hin mata chuning rilo penin ko pading la nilitum la so ke chi song bong karbyang long arat doan ko peni ke chok chi kilile ko peni ke chi song nang yanta nang litum kaduka we karbyang long hoi la throw media hin na sana chuning rilo nang chirap nang chi tudun vekpo pusinili hin mata ning thelo la sa anso senili tum ka chesong ya bhanse bor ilo klamalong kanili tum arjap thibji non la nili tum narlong ti KSA KSYC pudet kalilo la kaduk awe akar bi ara anta nang chi tudun pepo puse ning thelo la pen ke nili hin pen ke alam thega la pulo ning ke kang thektik mate ning ki pung thektik lo ladak kai ki pini det le lamki ke phogali abatai patai e kopane la ilitum karbi song organization ilitum hamhanga song komane KSA ho komane KSYC ta ho kopane IPTKS kopane churung kopane donation anta nilitum dak kalibari mate utor borbil simontola bazar along mate la utor borbil angkang along ke churung corek jia bhanta ereng mi klem hur ben se ilitum dam nang kupu ajar akar biang long lo litum la puson hak thak an so se kaduk ka we arak kar biang long arat tadak nang chi song dun vek nang po nilitum ka chi song alogot se an so se atir nang pidu nang po anda chok